mbuo baaux diuh nzung 90 oc. Hnangv naaic, tov wuov zipv dangh kaeqv oc, ih ndorm meih mbuo haaix dauh wuov kuh jang daaih naaiv daauh nzunc wuov, tov meih mbuo sung buoz oc. Sung buoz. Oh, we have a visitor. Yeah, welcome. Meih yiem haaix daaih mbuo ni? Portland, wow, go haic niaa. Laengz zingh mbuo daaih oc. Hnangv naaic caux jienv mbuo zoux leiz-baaix, laengz zingh Tin-Hungh oc. Anybody else new here, first time, or haven't been here for a while? We just wanna welcome you. Mv maaih oc, mv maaih naaiv, meih mbuo online wuov deix wuov, gorngv first time nor, welcome oc. A'hneiv mbuo duqv caux yie mbuo juangc jienv zoux leiz-baaix oc. Hnangv naaic jiex mingh diuh janx nyei nzung heuc Yesu nor, gorngv, jiex mingh diuh nzung gorngv taux Yesu nyei jauv-louc, se Yesu se dongh gorn, dongh zien leiz wuov dauh oc. Ndaangc ninh wuov Tin-Hungh ninh benx ziangx daaih bun Yesu jiex daaih njoux mbuo baamh mienh oc. Hnangv naaic diuh nzung naaiv se gorngv taux nzengc everything about Yesu nyei jauv oc. Hnangv naaic janx nyei nzung siang nyei mv baac tov mbuo caux jienv mbuo baaux, okay? There is a truth older than the ages. There is a promise of things yet to come. have with you, Lord. And thank you for the salvation. We praise you, Lord, for who you are and what you are doing, what you will be doing in our lives, Lord. So we praise you this morning. We lift your name. We glorify you, Lord. Be with us in this space. Move our hearts, move our soul, Lord. We pray all these things in Jesus' name. Amen. Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev nyei mienh, ninh cingx bun Ziouv Giduc daaih njoux. Haaix dauh fai hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu, Ziouv duqv hietv liuz nyei ziangh maengc. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei dongh korv-lienh, dongh mbuoqc zorqv buangh zuiz nyei ziangh hoc. Yesu liuz ziangh mienh mbuo ziouc zaangc jaax, daaih hiuv mbuo hnoi hlen maanc daaih. Weic mbuo Ziouv Yesu cong-mengh Ziouv, Tin-Hungh se Ziouv Ziouv bun mbuo. Yie gengh benx fuqv haic Ziouv ceix yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Yie nyei Njoux Ziouv cong-mengh duih duqv ceng, lungh ndiev maanc mienh oix ceng Njoux Ziouv. Benx zoux zeiv lungh zeiv ndau nyei Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yiem yie zuqc jienv zoux yie zuqc zeiv, fai zuqc jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, yie zungv bun maiv fu-sux Yesu hnangv. Weic biux mengh Ziouv nyei en-zingh, yiem yie ziangh jienv taux yie zuqc cuotv seix, yie maaih nyei kuv fienx maaih nyei Ziouv. Yie hiuv Ziouv haih beu jienv jiex taux daauh. Yie hiuv duqv yie sienx nyei Ziouv. Yie hiuv Ziouv yie oix buoqc zaangc leiz. Lungh ndiev maanc mienh ziouc oix zuqc ceng. Meih zoux Njoux Ziouv zuqc yie muoz dauh Ziouv. Yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yie nyei Ziouv yie oix buoqc zaangc leiz. Lungh ndiev maanc mienh ziouc oix zuqc ceng. Meih zoux Njoux Ziouv zuqc yie muoz dauh Ziouv. Yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev nyei mienh, cingx cingx bun Ziouv Giduc daaih njoux. Haaix dauh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu, Ziouv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ziouv Yesu cuotv seix zipv liuz nor mbuo faaux deix wuov Christmas nyei nza'hmien. gauh baaux nqa'haav laai diuh nzung Janx nyei leiz mbuo aengx baaux mienh nyei oc. Ninh tiux jienv mingh, tiux jienv mingh siepv deix nyei oc. I diuh nzung gapv jienv benx yietc diuh nzung, meih ganh mbuo muangx mangc gaax, hnamv daaih hec duqv gan nyei lorqc. Caress ye merry gentlemen, let nothing you dismay. Remember Christ our Saviour was born on Christmas Day to save us all from Satan's power when we were gone astray. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy. Oh, tidings of comfort and joy. Stars of wonder, stars of light, stars of royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light. We three kings of Orient are, bearing gifts we traverse afar, fields and bounds and moor and mountain, following yonder star. Rest ye merry gentlemen, let nothing you dismay. Remember Christ our Saviour was born on Christmas Day to save us all from Satan's power when we were gone astray. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy. Stars of wonder, stars of light, stars of royal beauty. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Bun mbuo duqv baengh orn nyei ndorm, ih ndorm mbuo duqv baengh orn nyei, laengz zingh mbuo dorh nzung nyei, bun mbuo yietc zungv juangc jienv duqv baaux nzung ceng Tin-Hungh dorh jienv mbuo yietc zungv. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv ih ndorm mbuo buatc mienh zoqc zoqc nyei oc, dauh daaih yaac buonc hnangv nor nyei. Maaih mienh naaic gaax mbuo yietc zungv longx nyei fai? Longx deix, haiz mv longx deix, mv nangc camv. Haaix dauh duqv nor, hnangv naaic mbuo yietc zungv longx nyei fai oc? Haiz mbuo henv nyei, mbuo Tin-Hungh gorngv mbuo longx nyei oc, ih ndorm. Naaiv se mbuox Tin-Hungh mbuo longx nyei, dorh mbuo joux waac daaih mbuox Tin-Hungh. Mbuo zungv longx baengh orn nyei, mbuo sin zaangc mangc ziangx nyei, dongh sin zaangc maiv mangc ziangx mv deix yaac mbuo tengx jienv mbuo daux gaux, Tin-Hungh tengx jienv oc. Hnangv naaic mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh oc. Ceng yie mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv, Tin-Hungh aac, meih se yie mbuo nyei Ziouv, maanc ziouv nyei Ziouv, yietc liuz ziangh jienv dauh Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi njang hnoi yietc liuz maiv goiv yienc dauh Ziouv Tin-Hungh, goux yie mbuo norm-norm ziangh hoc, dorh yie mbuo norm-norm ziangh hoc, bun yie mbuo yiem meih nza'hmien norm-norm ziangh hoc, bun yie mbuo baengh orn nyei bueix njormh jiex muonz, bun yie mbuo yietc zungv ih ndorm jiez sin daaih, bun yie mbuo nyei sin zaangc yietc zungv maaih qaqv wangc siangx nyei, dorh jienv yie mbuo naaiv deix sing-qiex daaih taux gapv zunv nyei yietc zungv oix ceng meih, longc yie mbuo naaiv deix sing-qiex ceng taaih meih zoux yie mbuo nyei Ziouv, dauh Ziouv Tin-Hungh. Meih goux yietc norm yie mbuo leiz-baaix gu'nyuoz bun yie mbuo yietc zungv maaih baengh orn, maaih qiex, maaih nyungc-nyungc. Dongh meih qiemx, yie mbuo qiemx nyei nyungc-nyungc yietc zungv yiem meih ceix bun yie mbuo. Yie mbuo yaac maiv haih dorh nyungc daaih laengz zingh duqv gaux bun meih, Zaangc Diex. Yie mbuo dorh naaiv norm ziangh hoc, yie mbuo longc norm ziangh hoc ceng meih, longc norm ziangh hoc fongc horc bun Zaangc Diex. Tov meih zipv yie mbuo naaiv norm ziangh hoc, longc yie mbuo yietc zungv deix qiex fongc horc bun meih. Laengz zingh Zaangc Diex nyei en oc, ceng meih goux yie mbuo yietc zungv, aengx bun yie mbuo yietc zungv dauh dauh maaih hnyouv nyei, maaih hnamv nyei hnyouv. Meih bun yie mbuo nyei fuqv zinh nyaanh yie mbuo yaac a'hneiv liouh jienv. Ih ndorm yie mbuo yaac longc nyei, yie mbuo yaac duqv longc. Liuz yie bun yie mbuo jangx jienv jangx taux yie mbuo oix zuqc yiem jiu-baang zoux nyei gong. Naaiv yietc zungv longc deix yietc zungv zinh nyaanh, bun yie mbuo norm-norm leiz-baaix jorm hnyouv a'hneiv nyei juangc jienv gapv jienv yiem maaih mv deix zinh nyaanh daaih zoux gong yiem jiu-baang. Tov meih ceix fuqv bun dauh dauh. Laengz zingh Zaangc Diex nyei en oc. Ceng meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yeah, why don't we just use yours? Just go to the next slide. Yeah. You good? Baengh orn ndorm. Hnamv daaih yietc zungv longx nyei. Ndau wuov, ziux maaih deix baengh orn. Yie nduov yie nyei baengc jiex dauh dorn 4 hnyangx ninh mingh preschool, mv gaengh kindergarten. Yie yaac yiem wuov caux ninh, yiem wuov caux fu'jueiv camv. Naaiv jienv maaih haaix nyungc baengc jiez gorn aac, mv hiuv duqv gorngv jiez gorn yiem fu'jueiv, maaih fu'jueiv zipv duqv daaih ndaangc fai mv baac nduov mv longx nyei jauv naaiv, yie duqv nzengc mi'aqv. October wuov mbuo lorqc, daaih fu'jueiv maaih haaix nyungc naaic yie daaih duqv nzengc. Laaix ih zanc naaiv nduov mbuo maaih ziex dauh buangh zuqc, naaiv nduov yie duqv jiex mingh nor yie nduov haiz henv nyei oc. Nduov mbuo nyei fin-saeng ninh nduov, ninh fungx fienx daaih bun yie gorngv ninh mv nangc longx. Ninh gorngv ninh mv nangc longx mv baac ninh maaih gong camv gau, caux yie ging tong mangc gau oc. Hnoi yie hnoi yie gorngv zorqv bun bungx njiec, meih haih zuqc i kuonx, mv baac ninh maaih ziex nyungc nyei nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei fin-saeng ninh guaax hnyouv caux mbuo zungv oc. Yie ih hnoi se oix gapv jienv daaih nzutv nor zoux dongh yie wuov oix njaaux nyei wuov, se maaih camv nyei, mv baac nduov ih hnoi nor yie longc wuov PowerPoint daaih zoux daaih bun mbuo gapv zunv nyei daaih nor, mbuo duqv buatc hnangv haaix nor oc. Mv maaih mangc naaic, mbuo nziex laaic gorngv gengh maaih camv gau naaic, yie zuqc yie mv jiex naaiv yie maaih waac camv nyei porqv porqv. Ok, mbuo mangc dauh norm nduov wuov, ok. Do we have anyone here who prefers me to interpret every now and then in English? If not, I'm just gonna do Mien. English? You can do this. All right, just Mien. Oh, well, yeah. Miengish. Thanks for hanging out with us, Bubba. But the stuff on the PowerPoint, it will be in English. So, hnangv nor naaiv yie duqv, yie gorngv nyei waac naaic duqv gapv deix nyei buonc oc. Yie oix jiez gorn mangc nduov Yo^han ndaangc oc, yiem naaic mbuo cingx aengx gorngv taux nduov Yesu nyei nduov Saadaan seix ninh nyei ziangh hoc wuov, weic haaix diuc naaic longc jienv, aengx caux weic haaix diuc ninh duqv seix nyei ziangh hoc naaic aqv, hnangv haaix nor caux nduov zinh ndaangc yiem Genesis tin deic douh wuov, Tin-Hungh jiez gorn zeix lungh zeix ndau wuov, ninh mbuo deix i norm dorngx hnangv haaix nor fih hnangv. Laaix yiem naaic daaih aqv, nyei nauv se bun mbuo duqv bieqc hnyouv aengx gauh camv deix taux dongh mbuo buangh zuqc nyei yiem naaiv maengc oc. Weic zuqc maaih deix maaih ziex nyungc benx cuotv naaic, mbuo mv bieqc hnyouv taux wuov ninh nyei gorn-ndoqv yiem haaix nor, mbuo nyei hnyouv huaang naaic waac camv, weic haaix diuc naaiv, weic haaix diuc wuov. Yie mangc yiem wuov siang-ngaengc waac wuov Yo^han. So I'm gonna look at John 7:37 to 39. Let anyone who is thirsty come to me and drink. Whoever believes in me, the scripture says, rivers of living water, okay, will flow from them. And by this he means the Holy Spirit. Haaix dauh jangx nqaatv oix zuqc daaih yie naaiv hopv. Yesu hnangv nor gorngv oc. Naaiv maaih norm ninh mbuo jiex zipv dauh nyei hnyouv liouc cuotv daaih hnangv camv diuh ndaaih nor. Yesu hnangv naaiv gorngv se gorngv taux Singx Lingh oc. Se ninh hnangv nor gorngv naaic mbuo nduov benx jienv ninh nyei fu'jueiv naaic mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix hnoi naaic mbuo haiz henv nyei, mbuo haiz Tin-Hungh nitv fatv gau, mbuo zoux haaix nyungc naaic haiz hnangv jangx mv bei maaih Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Mv baac maaih deix hnoi naaic mbuo haiz mau, haiz kouv, haiz zoux hnyouv yaac zoux mv mingh. Se mbuo benx jienv ninh nyei fu'jueiv naaic mbuo daaih maaih jienv Singx Lingh. Mv baac yiem naaiv baamh gen naaic maaih ziex nyungc benx cuotv daaih oix dangv jienv naaic oc. Aeqv, Mbuo mangc taux Yesu duqv seix nyei naaiv se ninh nyei gorn-ndoqv nor se daaih Saadaan gengh borqc, maiv oix bun Singx Lingh fai maiv oix bun dongh naaiv nyei ndo wuov hiuv maengc nyei wuom. Saadaan oix ndamv jienv naaic maiv dungx bun cuotv yiem Yesu nyei maengc. Yaac ninh aengx hnangv nor fih hnangv nyei zoux bun mbuo weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo naaic ndo wuov Tin-Hungh zeix mbuo daaih hnangv ninh nor, weic zuqc mbuo hnangv ninh aqv. Saadaan hnangv haaix nor ging borqc ninh aqv, ninh yaac daaih hnangv nor fih hnangv nyei ging borqc mbuo oc. Weic naaiv mbuo cingx mangc taux ndo wuov Yesu duqv seix nyei ziangh hoc. Okay, I didn't bring glasses either. Mv baac yiem ndo wuov Lugaa 4 zaang se, naaiv se ndo wuov taan taux dongh ndo wuov Yesu duqv seix nyei ziangh hoc. Naaiv se longc jienv weic zuqc ndo wuov ndaangc Yesu jiez gorn fu-sux Tin-Hungh, ndaangc ninh jiez gorn ndo wuov, jiez gorn ninh nyei ministry, jiez gorn fu-sux ninh nyei Die, yiem mienh camv wuov, yiem Meigaa waac nor gorngv ministry oc. Ndaangc Yesu jiez gorn ninh nyei ministry aqv, ninh duqv hnangv nor seix oc. Seix daaih hnangv jangx mv bei, Saadaan hnangv jangx mv bei oix seix Yesu mangc gaax, to see what he's made out of. Mangc gaax Yesu gengh ready nyei fai oc, in a sense. Liuz yiem naaiv Lugaa 4 zaang mbuo se duqv buatc maaih ndo wuov Saadaan seix ninh yiem wuov buo nyungc. Da'nyeic nyungc aqv, ndo wuov seix taux ndo wuov yiem ninh nyanc hopv nyei jauv. 40 hnoi 40 muonz, Yesu aac, Tin-Hungh nyei Dorn, meih duqv nyanc hnaangx? Sie haic fai oc? Meih benx Tin-Hungh nyei Dorn maaih qaqv, naaiv la'bieiv zoux benx njuov daaih nyanc aqv. Naaiv se aqc nyei oc, ninh zungv duqv nyanc lauh oc. Da'nyeic wuov nyungc, ninh yaac aengx seix Yesu yiem, ndo wuov dorh Yesu mingh hlang jiex nyei dorngx duqv buatc nzengc yietc zungv baamh gen. Liuz aqv, se ndo wuov meih biuv njiec aqv, meih biuv njiec mbuo naaiv, yietc zungv duqv buatc fin-mienh daaih ndo wuov njoux meih. Buatc nyei jauv oc, ndaangc wuov naaic nyanc hopv nyei, bun mbuo nyei m'sin benx yiem oc. Da'nyeic nyungc aqv, bun buatc nyei, bun mienh duqv buatc meih ndo wuov longx haic, bun mienh duqv buatc meih gorngv meih hlang haic, henv haic, yaauc haic. Maaih dauh mienh yiem naaiv California, meih mbuo mv hiuv duqv ba'laqc. Ninh nyei mbuox, yie caux ninh se dongh wuov bui mienh ba'laqc. Yie nyei domh mienh mbuox jiez gorn yiem, yie nzuonx wuov yaac yaauc, nyei die se dapv fin, dapv fin. Yie se nzuonx yaauc, ninh yaauc, yaauc haaix nyungc, meih nyei baeqv bun meih yaauc, yaauc, yaauc nyaanh. Meih hiuv duqv ninh nyei mbuox naaic haaix nyungc aqv? Yaauc sutv. Gengh aqv. Ninh nyei wuov mbu'ndongx wuov heuc sutv naaic. Meih nyei fu'jueiv gauh sutv, loz sutv, lengh sutv. Da'guaih lorz daaih zorpc aqv. Weic zuqc mbuo oix mienh duqv buatc mbuo hnangv haaix nor nyei oc. Mbuo maaih yaauc dingc nyei fai? Dingc, dingc, dingc. Dingc. Wuonh nyei oc, mbuo mienh nyei maengc. Da'nyeic nyungc aqv, mbuo duqv buatc nyei oc, bun mienh hnangv haaix nor duqv buatc mbuo. Da'faam wuov nyungc aqv, nduov, da'faam wuov se duqv hinc cuotv yietc zungv lungh ndiev bun Yesu duqv buatc, se da'faanh meih baaix nyei nor, meih duqv nzengc oc. Nduov, Da'faanh mbuo mangc bieqc nduov loz-ngaengc waac, Genesis wuov Tin Deic Douh naaiv, naaic hnangv haaix nor bieqc mengh cuotv yiem wuov. Se yiem nyanc hopv nyei wuov oc, tiuv nduov la'bieiv benx njuov wuov. Mbuo da'faanh mbuo mangc wuov Genesis da'nyeic wuov norm zaang, this is the beginning of the beginning. Dongh zinh ndaangc, Genesis, yiem Genesis 1:27 wuov, Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh. So Tin-Hungh nyei fangx zeiv se zeix cuotv daaih yiem mbuo oc. Fangx zeiv naaic dongh mbuo duqv buatc nyei wuov oc. O, naaiv Tin-Hungh nyei. Saadaan hnangv haaix nor seix Yesu? Meih biu njiec naaiv yietc zungv duqv buatc meih oc, fangx zeiv. Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo, Saadaan hnangv haaix nor seix mbuo. Da'yietv nyungc yiem naaic. Da'nyeic nyungc aqv, nduov wuov nyanc hopv nyei wuov oc. Mv nzunc mbuo aengx mangc Genesis. Naaiv yie hnangv zoux deix benx lawyer naaiv oc. Yie zinh ndaangc yie gorngv yie oix doqc benx wuov lawyer naaiv. Lawyer naaic, meih zinh mangc zorqv yietc zungv information daaih aqv, faaux saanx mingh aqv, meih kuinx nduov mienh fai meih kuinx nduov hungh jaa, judge, zuqc dongh wuov dingc wuov dauh oc. Laaix, nzengc yie zunh doz naaic maaih ziex norm qangx, yie kungx hnangv nor oix proof bun mbuo hnangv oc. Mangc gau ga'naaiv camv gau, hnangv nor weic naaic mbuo mangc camv nyei oc. Da'nyeic nyungc, yiem nyanc hopv wuov, yiem chapter 1, verse 28, Tin-Hungh buang waac bun ninh mbuo gorngv, meih mbuo oix zuqc maaih fu'jueiv. Hiaangx daaih buangv lungh ndiev yaac gunv buoqc lungh ndiev nyei ga'naaiv gunv oc. Maaih fu'jueiv camv nyei daaih gunv naaiv lungh ndiev, mangc naaiv lungh ndiev. Se gunv naaic se mv zeiz gorngv gunv like in charge, maiv zuqc hnangv nor zoux. Se ninh gorngv nyei waac naaic goux oc, bun mbuo duqv goux, bun mbuo dorh hnangv mbuo nyei ndeic nor, mbuo zuangx ga'naaiv mbuo zoux longx daaih, mv cuotv biouv, mv cuotv lai, mv cuotv nyungc bun mbuo, mbuo daaih zuqc goux. Aeqv, Saadaan hnangv haaix nor seix Yesu yiem naaiv? Naaiv lungh ndiev meih baaix yie, meih duqv nzengc ni. Goux nyei jauv naaic, Saadaan yietv tiuv daaih benx zuiz mingh liuz naaiv se gunv duqv nzengc, maaih gauh camv, maaih nzengc. Dieh deix mv maaih aqv, dieh deix mv duqv aqv. Weic zuqc ninh mbuo mv duqv, ninh mbuo mv maaih, meih maaih meih duqv. Haaix dauh hlo, haaix dauh maaih qaqv, haaix dauh maaih gauh camv. Faaux domh heuc daaih, heuc norm mansion hlo nyei zueiz jienv wuov mangc njiec zinh ndaangc daaih hnangv naaic oc. Castle wuov, zoux ziangx domh heuc daaih zorqv wuov njongc daaih an jienv weiz jienv dongh bun haaix dauh bieqc, mv baac bun mbuo mangc meih. Tin-Hungh zeix nyei daaih bun mbuo zoux longx nyei goux, yiem dorh daaih tiuv oc. Ninh hungh hec nyei bieqc hnyouv oc. Yesu hnangv haaix nor zeix mbuo daaih, oix bun hnangv haaix nor fu-sux, hnangv haaix nor ziangh mbuo nyei maengc aqv. Saadaan daaih tiuv benx wuov bung nyei hnangv, daaih hnangv naaic oc. Nduov, da'faam nyungc aqv, nduov, nyanc hopv oc, nyungc-nyungc. Yiem naaiv Eden, Garden of Eden, zeix daaih naaic, meih mbuo nyanc, nyanc duqv. Saadaan ninh hnangv nor zoux. Ninh tiuv daaih benx zuiz daaih, hnangv jangx mbuo la'kuqv gorngv Tin-Hungh ninh dorh mbuo, ninh nzienx mv orn hnangv bun mbuo nyanc mv bei, mbuo yaac mv sienx hnyouv, mbuo yaac mv sienx ninh aqv. Ninh hnangv nor seix Yesu se nduov wuov, o, 40 hnoi meih mv duqv nyanc hnaangx, tiuv naaiv daaih benx njuov. Yesu se dau, mv zeiz. Mbuo nyei mienh nyei maengc naaic se mv zeiz nyanc njuov hnangv, mv baac nduov wuov mbuo bangc nyanc Tin-Hungh nyei waac. Ninh oix nduov Yesu daaih mv dungx bangc Tin-Hungh, mv baac bangc ninh ganh nyei banh zeic, tiuv la'bieiv benx njuov. Yiem mbuo nyanc nyei duqv benx yiem ninh seix yiem naaiv da'nyeic wuov se seix yiem m'zing duqv buatc nyei, mienh duqv buatc mbuo hnangv haaix nor, buatc longx buatc nzueic, nyanc nyei duqv buatc nyei da'faam nyungc aqv. gunv duqv nzengc, camv. Mbuo zoux gong naaic, mbuo oix mienh duqv buatc gorngv mbuo duqv zoux longx, yaac mv oix zoux longx hnangv, mbuo yaac oix gengh tiux jienv zoux gauh camv daaih aqv, oix duqv nzengc, control oc. Zunh doz naaiv ziangx aqv. Nqa'haav laai nzunc yie duqv njaaux wuov, yie duqv njaaux taux nyanc hopv nyei. Da'nyeic yie duqv njaaux taux wuov m'zing duqv buatc nyei. Da'faam nyungc yie oix bieqc taux, yie oix mangc dangh yiem naaiv wuov, da'faam norm naaiv lungh wuov, goux lungh ndiev, goux wuov jaa-dingh mv baac yietv benx zuiz daaih nor gunv. Mbuo yie oix mangc deix jienv naaiv oc. So again, the devil took him to a very high mountain and showed him everything and said, "Hey, all this I will give to you if you bow down and worship me." This is about the will to dominate, the desire to control people and events and situations. Most of us aren't tempted to take over the world. No, man, that's too much work. But there are hundreds of little things every day in our lives that we want and that we are tempted to control and to make it happen. Mbuo se mv zeiz gorngv yiem naaiv dongh gunv lungh ndiev nyei naaic, yiem nziex mangc gaax mbuo naaiv jaax naaic se bun mbuo nyei suei, dongh mbuo oix benx cuotv nyei wuov. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo oix benx cuotv nyei naaic, da'faanh mbuo gengh zanc-zanc gunv jienv, bun naaic longc jienv jiex nor, bun mbuo benx cuotv nyei naaic yiem haaix? Yiem naaiv baamh gen. Lorqc, mbuo hnangv nor zoux jienv mingh nor, mbuo zorqv mbuo nyei maengc daaih naaic an naaiv baamh gen nyei oc. Doix-dekc zuqc Tin-Hungh oix bun mbuo nyei, se bun mbuo nyei hnyouv mangc tin-dorngh, mangc yietc liuz nyei dorngx, mangc dongh ninh nzuonx mingh mbenc bun mbuo nyei wuov. Yesu mangc mbuo naaic, ninh hnangv haaix duqv buatc? Sai-gorx wuov, yie mbuox mbuo gorngv yie oix zuqc faaux mingh caux yie nyei Die mbenc dorngx bun meih mbuo. Mv lauh mbuo aengx duqv buangh aqv. Mv baac mbuo mv gaengh duqv buangh nyei ziangh hoc, oix meih mbuo yiem naaiv gox fienx cuotv yie nyei maengc, aengx caux yie, bun mbuo duqv hiuv yie. Mv baac meih mbuo kungx nzauh heix caux meih mbuo nyei jaa-dingh ga'naaiv hnangv, hnangv jangx mv bei naaiv baamh gen nyei jauv naaic longc jienv jiex bun meih. Zungv mbuox mbuo meih nyei, naaiv zeiz mbuo yietc liuz nyei biauv nyei, guaax hnyouv taux naaiv baamh gen jaa-dingh nyei jauv. Gengh guangc ziangh hoc zoux yie nyei hnyouv mun. Yie oix bun mbuo zorqv m'zing daaih mangc dongh yietc liuz nyei wuov, yiem yie ih zanc mbenc daaih bun meih mbuo wuov. Mangc naaic, da'faanh mbuo nyei hnyouv cuotv daaih gengh oix gunv nyungc-nyungc benx cuotv yiem mbuo nyei maengc, duqv camv cong-mengh nor, mbuo jiez gorn, little by little bit, sienx gorngv mbuo nyei maengc yiem naaiv aqv oc. Liuz mbuo zaqc piatv dongh Tin-Hungh oix bun mbuo wuov hnangv naaic hnangv oc. Mv zeiz gorngv mbuo mienh waaic mienh lorqc, mv baac hec duqv bun Saadaan nduov mbuo nyei aqv. Hnangv naaic hnangv. Yie nziex zuqc give up yie nyei 1 acre ndau mv baac weic zuqc maaih ndau camv daaih naaic, maaih gong camv nyei. Muoqv hiuv dingx laih liuz naaic, mv zuqc aengx lorz naaic aengx gauh lauh. Muoqv nyei fai zeiz dingx laih mi'aqv. Guoqv, buatc biauv i sanc, wuov, mv zuqc maaih i sanc nyei lorz. So things may not turn out how I want, but that's okay. There's no good reason for me to get what I want because I'm not God. Mbuo mv zeiz Tin-Hungh. Liuz bun mbuo bungx guangc, oix bun mbuo nyei fu'jueiv hnangv haaix nor zanc-zanc ninh mbuo nyei eix leiz naaic, weic zuqc ninh mbuo corc se faix naaic, ninh mbuo corc se hlo jienv nyei, lungh gorngv famv hnyouv corc se mv gaengh dingc naaic, ninh mbuo daaih mv hiuv duqv nor longc hnyouv daaih. Liuz nor bun mbuo mv baac oix zuqc sienx, trust the process, sienx gorngv Tin-Hungh se dorh jienv ninh mbuo nyei oc. Weic zuqc nqa'haav hingv naaic, fu'jueiv ceux ninh mbuo maaih qaqv camv, la'buo yaac mv zuqc, zueiz jienv, zueiz jienv mbuo, ninh mbuo zueiz jienv yiem dingc nyei. Gamh nziex meih, mv baac meih hiuv nyei, yiem ninh hnyouv gu'nyuoz naaic ninh mbuo tiux jienv nyei nyuoqc. Hnangv nor naaic mbuo daaih gengh aqc duqv gunv mienh. Hnangv nor mbuo haih hnamv ninh mbuo daaih tiuv, mbuo oix tiuv ninh mbuo naaic longc hnamv daaih tiuv, hnamv Tin-Hungh nor. Wuov, mbuo oix gamh nziex Tin-Hungh fai? Fai mbuo oix gamh nziex tongx nimc ninh weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv ninh hnamv mbuo ndongc haaix camv? Hnangv nor Tin-Hungh bun mbuo ziangh hoc daaih tiuv, bun mbuo ziangh hoc daaih ginv ninh oc. Mbuo hnoi qiex hnoi benx cuotv nyei naaic, mbuo cingx haih bungx guangc. Bungx guangc daaih bun mbuo zieqv duqv gorngv longc jienv qiex se yie caux jienv mienh naaic, yie yiem naaiv. Hnangv maaih benx mienh mbuo caux ninh mbuo nziaauc naaic, caux ninh mbuo gorngv jienv waac naaic, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo se yiem wuov nyei, mv baac ninh nyei hnyouv naaic yiem ganh norm dorngx nyei oc. Hnangv da'faanh ninh mbuo taux naaiv daaih, ninh mbuo mv oix yiem naaiv, fai ninh mbuo taux naaiv daaih yiem biauv, ninh mbuo smoke jienv orv nyei oc. Taux naaiv daaih zueiz jienv naaiv mv baac ninh nyei gorngv fangv naaic kungx hnamv taux wuov hnangv nyei. Yie la'guaih gorngv oc, la'buo caux naaiv ziangh ziangh hoc, ninh mbuo yiem wuov nyei lorqc, mv baac hiuv duqv gorngv ninh mbuo gengh oix yiem ganh norm dorngx nyei oc. Hnyouv yiem ganh norm dorngx nyei. Yesu hnangv nor gorngv ni, bun mbuo bungx guangc oix nyungc-nyungc benx cuotv daaih aqv, bun mbuo focus mangc taux dongh mienh, mbuo duqv caux mienh nyei yiem ih zanc naaiv, bun mbuo duqv pay attention, bun mbuo nyei hnyouv mv dungx yiem ganh norm dorngx mv baac yiem naaiv. Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor weic zuqc mbuo mienh naaic longc jienv jiex. Ga'naaiv jaa-dingh naaic daaih, da'faanh douz ziepc biauv daaih nor, korv-lienh deix nyei, qiex jiez deix nyei lorqc, mv baac da'faanh maaih insurance fai mbuo maaih naaiv mienh muoc yaac haih tengx nor, mbuo yaac aengx haih gomv nyei. Mbuo nyei relationship caux mienh naaic mbuo mv haih dongh wuov replace, mbuo mv haih diqv oc. Yesu hnangv nor gorngv bun mbuo bungx guangc. We can get a promotion or not at work. God will still be with you. God is still your God no matter what. Mbuo yiem gong mbuo duqv nyaanh camv, mbuo duqv ninh nyei lengh dauh position naaic gauh hnangv, duqv mv duqv yaac baac, mbuo nyei gong-ziouv duqv buatc mbuo zoux gong longx fai mv longx, da'faanh mbuo maaih nyanc longx aqv. Weic zuqc mbuo zoux nyei gong naaic, mbuo nyei Tin-Hungh duqv buatc ninh yiem gu'nguaaic mbenc bun mbuo. Hnangv mbuo yiem naaiv wuov baamh gen naaic, mbuo yiem duqv taux gox duqv mbu'ziex. Maaih deix mbuo gorngv mbuo oix ziangh taux 100 lengh nziex duqv taux nyei fai? Maaih deix yaac gorngv yie oix ziangh aengx gauh lauh, 130, 140. Mbuo mangc daaih nor, ziangh ndongc naaic lauh naaic nziex kouv nyei orqc. Maaih deix yie nyei wuov ong wuov, ninh zungv oix mingh aqv. Yie nyei die nyei die wuov, gorngv nyei die wuov, maaih nzunc ninh, yie benx dorn-hlo, yie aengx benx dauh dauh wuov gu'nguaaz-fun daaih aqv. Maaih nzunc yie duqv caux ninh gorngv phone, ninh gorngv, Dorn aah, ong ndoqc haic, oix ziangh aqv, oix mingh aqv. Korv jienv ninh nyei lunx jiex wuov dauh dorn saan. Die, ninh korv die, Dorh yie mingh morz. Next time yie duqv heart attack nor, yie oix fiev njiec yiem morz nyei zeiv, mbuox ninh mbuo gorngv maiv dungx njoux yie. Mv zuqc yie duqv nor, bun ninh mbuo let yie go aqv. Wuov die kouv dingc aqv. Mv baac tongx ninh ong daaih dorh jienv mingh morz daaih, seix mbuox gorngv next time duqv heart attack nor, ninh duqv i nzunc mi'aqv. Duqv heart attack nyei heuc duqv tengx ninh, daaih bun ninh mingh aqv. Saan lunx jiex wuov dauh, ninh zuotc duqv daaih gorngv die hnangv nor dorh ong mingh sen zeiv daaih qiex jiez dingc aqv. Yie laaic gorngv nor mborqv jaax nor. Die gauh gox deix mv baac yie mangc daaih nor, die nziex hingh caux caux se hingh, zuqc ninh nyei hnyouv qaqv gauh hlo. Saan naaic gauh lunx deix, mv baac ninh gauh hnangv deix lorqc mv baac don't mess with gorx, okay? Ninh mbuo ndaaih gox mv baac ninh mbuo se gorngv, dauh nyei hnyouv hnangv nor, dauh nyei hnyouv hnangv nor. Hnangv naaiv mbuo daaih oix zuqc bungx guangc sienx gorngv sienx bun Tin-Hungh dorh nyei oc. Okay, so, yeah, Cal, you can just go to the next slide and click all of that stuff. Mv baac nduov nqa'haav nduov nzutv nor se nduov Tin-Hungh hnangv nor zeix bun mbuo daaih, zeix mbuo daaih yiem mbuo nyanc hopv nyei m'zing nyei jauv. Da'nyeic aqv, m'zing duqv buatc nyei, da'faam aqv, bun mbuo goux nyei wuov, Tin-Hungh hnangv nor zeix mbuo daaih. Liuz hnangv nor Saadaan cingx hnangv naaiv seix Yesu. Zoux ninh hnangv nor seix Yesu, ndaangc Yesu cuotv mienh camv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong nor, mbuo mangc daaih gorngv naaiv se gengh longc jienv nyei dorngx. Weic zuqc mbuo oix gengh borqc haaix dauh haaix nyungc naaic aqv, mbuo oix zuqc mingh mangc dongh nduov i buo nyungc dongh dengv ninh mbuo wuov hnangv wuov dieh nor, yie zungv gorngv yie oix mingh lorz norm nduov wuov dieh daaih maaih wuov buo diuh zaux. Mbuo zorqv nduov wuov yietc diuh zaux guangc mingh haaix norm yaac baac, dieh daaih mbaang nor, mv haih sou jienv aqv. Naaiv buo nyungc oc. Liuz nor bun mbuo bieqc hnyouv gorngv yiem mbuo nyei maengc aqv, mbuo kouv nyei ziangh hoc, bun mbuo zueiz njiec daaih, naaiv Saadaan gengh borqc yie haic, yiem gunv nyei jauv fai? Mv zeiz. Ninh gengh borqc yie yiem m'zing mangc nyei fai? Wuov dauh mienh hnangv naaiv gorngv yie, wuov dauh hnangv nor mangc yie, liemh yie, yie mv oix. Zoux yie, zoux daaih hnangv jangx bun yie mangc faix nyei nor. Yiem wuov jauv wuov nqaengh nyei jauv naaic hnangv nor, meih yangh jauv jiex yie mangc deix dien ninh mbuo mv nangc horpc nor, zorqv congx daaih gunv. Yie mangc meih nyei, I don't care, I don't care. Zinh naaiv lungh ndiev, oh my goodness. Hnangv nor yie mingh haaix naaic yie mv haih longc zaux mingh, mingh haaix deix yie mingh cing. Anyway, no, no, mv zeiz naaic. Oh, okay, da'faam wuov nyungc nyanc hopv wuov fai? Meih mv sienx gorngv meih oix longc nyei, meih qiemx zuqc nyei naaic aqv. Meih mv sienx gorngv Tin-Hungh haih wuov lorz bun meih fai? Hnangv nor meih zuqc ganh cuotv mingh zoux banh zeic. Yiem naaic gorngv, okay, bun mbuo duqv bieqc hnyouv oc, yiem haaix daaih oc. La'gaav hingv naaic, bun mbuo hiuv duqv gorngv Saadaan maaih gengh borqc mbuo yiem naaiv, weic zuqc ninh zoux mbuo ceux lunc yiem yietc nyungc, i nyungc yietc duqv. Oh my goodness, buo nyungc naaiv, mbuo mv haih dorh mbuo nyei hmuangv-doic, gong yaac mv maaih zoux aqv, lueic aqv, maiv haih hnyouv aqv, zueiz cuotv numb. Hnangv nor gorngv mbuo mienh waac, mbiex, mbiex nyei. Mienh daaih coqv mbuo yaac nyanc hiuv duqv haaix kouv yaac mv kouv. Okay, mbuo mv dungx bun Saadaan hnangv nor. Da'faanh mbuo maaih naaiv, yie gorngv nyei naaiv nor, bun mbuo zaah mbuo nyei hnyouv. Se mv zeiz gorngv Tin-Hungh hnamv yie oc. Se bun yie hnangv nor haih daaih lorz ziangh hoc daaih zueiz njiec. Weic zuqc maaih deix naaic mbuo zoux gueix mingh nor, mbuo daaih hnangv nor mienh nyei. Bun mbuo zuqc hiuv gorngv, okay, yie nyanc hopv nyei se tengx duqv yie, se mv nzengc. Yie zuqc tiuv daaih beiv. Yie caux nyei mienh, yie caux nyei doic nziaauc, ninh mbuo diex tengx duqv yie mv bei, weic zuqc haaix zanc caux ninh mbuo naaic, yie kungx hnamv taux mv duqv gaux, yie kungx hnamv taux mienh mangc faix, yie kungx hnamv taux zuqc duqv gauh camv hnangv. Nziex yie zuqc dingh mv caux ninh mbuo nziaauc mv bei. Yie naaiv naaic, yie gengh mv maaih doic jiu tong camv aqv. Yie maaih deix Ricky fai Kauv fai Kauv Fuqv wuov, Lunc wuov fai, jiex naaic yie biauv naaic daaih yie ganh caux nyei dauh dorn, yie m'sieqv dorn nyei neighbor qiemx zuqc gaav yie nyei lawnmower, yie bun ninh gaav dangh yie qiemx zuqc gaav miter saw gaav ndiangx naaiv, yie mingh gaav ninh nyei. Jiex bun naaiv jiu-baang doic naaiv, yie maiv mienh camv, yie caux jiu tong, caux ninh jiu tong naaic. Mv baac se mv zeiz gorngv bun mbuo leih, bun mbuo mv dungx oix mingh caux mienh camv oc. Weic zuqc Yesu naaic, ninh zanc-zanc kungx mingh caux mienh camv, dongh qiemx zuqc wuov. Naaiv se mbuo yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo maaih dorngx mv nangc horpc nor, bun mbuo hnangv nor leih daaih, bun mbuo zuqc daux nqaang daaih remind mbuo ganh, mbuo naaic haaix dauh Yesu nyei fu'jueiv, Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Bun mbuo wuov hnyouv hnamv nyei jauv yiem dingc deix Ging-Sou aqv. Mv nzunc mbuo cuotv wuov naaiv mingh caux mienh naaic nor, nduov wuov se ninh mbuo mv haih nduov zuqc mbuo aqv. Mv baac se Yesu yaac oix mbuo duqv caux ninh camv, weic zuqc ninh yaac oix meih nyei maengc hinc cuotv daaih tengx ninh mbuo, tiuv ninh mbuo. Se mv zeiz gorngv bun mbuo leih mienh hnangv oc. Mv baac da'faanh mbuo hnyouv caux gorngv mbuo nyei maengc yiem mv dingc nor, bun mbuo ziouc tiuv Tin-Hungh, ziouc taux mbuo wuov longx deix daaih nor, mv zuqc mbuo caux mienh jiu tong aqv, haih bun naaiv Singx Lingh liouc cuotv mbuo nyei maengc. Saadaan se zanc-zanc oix dingh naaiv. Mv baac da'faanh zanc-zanc liouc cuotv nor, mv zuqc mbuo caux mienh camv naaic aqv. Mv nzunc aqv, se mv zeiz gorngv ninh mbuo influence mbuo, meih mbuo influence ninh mbuo. Longc jienv jiex hnangv naaiv. So yiem naaiv bun mbuo maiv dungx nduov give up, bun mbuo duqv bieqc hnyouv taux mbuo nyei hnyouv seix hnyouv nyei sic yiem ninh nyei gorn-ndoqv naaic yiem haaix daaih, weic haaix diuc Saadaan gengh borqc mbuo yiem naaic. Weic zuqc da'faanh ninh mv gengh borqc meih yiem naaic nor, my goodness, meih mbuo naaic maaih banh zeic camv gorx, Singx Lingh yietv hinc cuotv yiem mbuo nyei maengc hnangv naaic. No way. Maiv maaih haaix nyungc haih dingh duqv meih. Okay? Nothing can stop you. Mv baac da'faanh Saadaan haih gengh borqc meih yiem naaic nor, ninh hingh mi'aqv nyei. Okay? Bun mbuo wuov yietc zungv laanh tengx laanh, laanh orn doic nyei hnyouv. Weic zuqc nduov Saadaan hiuv duqv gorngv mbuo maaih qaqv. Ninh yaac hiuv duqv gorngv mbuo yaac haih cuotv mingh zoux ninh nyei deic-bung ceux lunc. Ceux lunc yiem nduov Tin-Hungh nyei jauv oc, ninh maiv oix. He's out to get you, because ninh hiuv duqv gorngv da'faanh meih mbuo yiem horpc Tin-Hungh nyei jauv nor, meih mbuo nyei maengc haih tiuv ziex dauh. Ninh maiv oix hnangv nor bun cuotv, hnangv nor ninh cingx gengh borqc mbuo. Okay? Bun mbuo duqv nduov longx hnyouv taux yiem naaiv. Yie oix orn deix mbuo nyei hnyouv, se gorngv mbuo nyei hnyouv nduov mbuo nyei maengc aqc, se weic zuqc mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo, Saadaan gengh borqc aqv. Mv baac bun mbuo hiuv duqv daaih nor, bun mbuo haih wuov bung bung jienv oc. Naaiv yie maaih gorngv camv deix, mv baac nduov Ging-Sou yietc zungv taan nzengc bun meih mbuo liuz nor, hopefully mbuo maaih ziangh hoc nor meih mbuo ganh mangc. Mv baac yie gorngv nyei naaic nor se porv mengh hnangv oc. Okay, gorngv nyei mbuo naaiv. Ih zanc nor bun mbuo nduov lorz qangx daaih nduov mbuo zoux communion nyei muangx gorngv. Yeah. Yie zanc-zanc zoux jienv maiv haih dingh oc. Okay. Mv dauh naaiv lorh buatc oc. Laengz zingh Michael Fin-Saeng, John. So, baengh orn ndorm nor mv buatc naaiv wuov. I think mbuo lauh buatc yie. Yie mv baac cingx zungv yie buo nyei. Benx hnangv benx siang-mienh oc. Gauh hlo, sie gauh hlo lorqc. Michael zunh doz gengh longx haic, weic zuqc mbuo yietc zungv yangh benx sienx Tin-Hungh mienh yangh naaiv siang-jauv, benx baamh mienh aac, zuqc maaih Saadaan, maaih mienv ceix wuov seix nyei oc, seix mbuo nyei, I think mbuo nyei mauv oc, mbuo hnangv mbuo gorngv mbuo nyei mauv mbuo cei aac, hnangv mbuo dauh dauh mbuo baamh mienh mbuo cei ga'naaiv nyei oc, right? Tin-Hungh njiec naaiv baamh gen daaih, Saadaan nduov ninh, nduov ninh, seix ninh nyei nyanc hopv, seix ninh nyei mengh dauh, yaac seix ninh wuov bun ga'naaiv, bun mienh nduov ninh benx mienh ceng nyei oc. Mv baac mbuo benx baamh mienh aah, mbuo yietc zungv yaac mv haih bungx duqv ndutv nyungc ga'naaiv. Tin-Hungh ninh mbuox mbuo, ninh njaaux mbuo, mbuo gan longx ninh, muangx longx ninh, mbuo ei longx ninh nyei eix nor, mbuo haih biaux duqv ndutv nyei. Ih zanc mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv nyanc singx hnaangx naaiv. So this is called, This is our annual or our monthly remembrance of the Lord's Supper. It's a liturgy for us to remember. And today I want to bring for us something that is a little different, maybe a little different, but maybe an easier way for all of us to remember. Naaiv mbuo nyanc singx hnaangx naaiv hnoi yie gorngv taux nor, bun mbuo haih jangx taux, bun mbuo haih hungh hec nyei jangx taux mingh wuov ndaangc. Mbuo nyanc singx hnaangx naaic hnangv haaix nor? Hnangv yangh siang-jauv nor. Mbuo yangh siang-jauv oc, mbuo loz, mbuo guangc loz-maengc, mbuo mv hnamv nzuonx mangc wuov zanc aqv. Weic zuqc wuov zanc naaic mbuo benx zuiz-mienh, mbuo zipv Yesu daaih mbuo yangh siang-jauv aqv. Mbuo yangh siang-jauv mbuo yaac haaix zanc mangc taux haaix nyungc, mbuo mangc taux wuov ndaangc, wuov ndaangc naaic Ziouv Tin-Hungh nyei eix. Wuov ndaangc naaic Tin-Hungh nyei domh cing-jaa. First, when we take of the Lord's Supper, it encourages us to always look in many directions with eyes of faith as we share in the Lord's Supper. Mbuo nyanc singx hnaangx naaic mbuo zuqc longc m'zing mangc gorngv nzengc. Okay? Da'yietv, mbuo zuqc mangc nqa'haav. Mangc nqa'haav, mbuo zuqc mangc nqa'haav liuz laengz zingh Tin-Hungh Yesu daic weic mbuo yiem ziepc nzaangc jaax. Yiem da'yietv Ko^lin^to wuov, 11 zaang 24 yiemc, Yesu gorngv ninh zorqv njuov daaih, ninh maeqv daaih, ninh gorngv, Naaiv se yie nyei sin, maeqv daaih bun meih. Haaix zanc mbuo nyanc nor, naaiv longc jangx taux yie. So we look back in our directions. We look back with gratitude to Jesus and his death on the cross. Next, we also look around us. Look to your left and your right. Mbuo zuqc mangc mbuo nyei mbu'ndongx, mbuo nyei ga'hlen mienh. Naaiv se mbuo hnangv Yesu mbuox nor, mbuo yietc norm sin, maaih yietc norm dongh diuh hnyouv gan longx gan Tin-Hungh oc. Mbuo maaih deix yiem Zoom, mbuo hiuv nyei, yie hiuv mbuo yiem caux mbuo nyei yiem mbu'ndongx nyei weic zuqc mbuo nyanc hnaangx naaic mbuo caux mienh, mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic naaic nyanc hnaangx naaic haiz gauh kuv oc. Mv zeiz, mbuo ganh lengh nyei nyanc naaic haiz camv camv maiv mueiz. Mbuo mangc Tin-Hungh, Yesu yiem mbuo nyei mbu'ndongx nyei hnangv nor zoux, ninh caux ninh nyei sai-gorx mbuo nyanc caux hopv. Da'faam, mbuo nyanc singx hnaangx naaic mbuo zuqc jangx zuqc mangc faaux gu'nguaaic tin-dorngh, weic zuqc Yesu yiem mbuo nyei mbu'ndongx gunv jienv mangc jienv mbuo nyei, yietc liuz maiv guangc mbuo. Nqa'haav laai mbuo nyanc singx hnaangx mbuo haih duqv hnamv taux, mangc taux wuov ndaangc, weic zuqc Yesu yiem jienv mi'aqv. Haaix zanc mbuo nyanc caux hopv, Tin-Hungh ninh nyei laengz ngaengc waac yietc liuz maiv haih ndutv. Mbuo nyanc caux hopv singx hnaangx nor mbuo hnamv taux maaih norm hnoi nor mbuo caux ninh duqv juangc nyanc. Wuov deix mingh wuov ndaangc mbuo yaac duqv caux ninh mbuo nyanc. Weic zuqc norm hnoi maaih domh cing-jaa, domh cing-jaa maaih camv norm fingx nyei, mbuo duqv yietc zungv caux juangc nyanc. Norm ziangh hoc yie tov mbuo nyanc singx hnaangx nyei mienh, mbuo dorh nyanc singx hnaangx nyei mienh faaux. So just in summary, in English, we look back in gratitude to Jesus for his death on the cross. We look around because this is the body of Christ that you and we have said yes to follow as we follow the ways of Jesus. We also look up to heaven because Christ Jesus has ascended and he intercedes for us. And lastly, we look forward. We look forward to the day that Jesus will return. And that is the promise that we partake with today as we take the cup together. It is a promise of a vision, of a vision of a great feast and a banquet that we will get to see our loved ones again in the future. So let us pray. Bun mbuo daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic. Yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh weic zuqc meih dorh every day ba'tong nyei ga'naaiv daaih bun njaaux yie mbuo jangx taux Ziouv Yesu nyanc hopv, mv zeiz seix, mv zeiz la'guaih nyanc hopv, mv baac bun yie mbuo nyanc hopv, bun yie mbuo jangx taux yie mbuo guangc loz-maengc, zipv siang-maengc nyei, bun yie mbuo haih hnamv taux wuov ndaangc, weic zuqc Tin-Hungh maaih norm domh cing-jaa meih nyei, meih mbenc ziangx bun yie mbuo yietc zungv nyei. Tin-Hungh, ih hnoi yie mbuo nyanc hopv, bun yie mbuo jangx taux meih yiem yie mbuo, yie mbuo ndongc, bun yie mbuo duqv la'kuqv Tin-Hungh nyei njoux en. Mbuo laengz zingh jienv Ziouv Yesu nyei mbuox. Duqv naaiv communion cup, tov mbuo betv guaax zorqv junh norm, kuingv norm njuov. Naaiv njuov ninh nyei eix leiz se gorngv taux Yesu weic wuov baeng mborqv weic bun mbuo baamh mienh. Naaiv ninh nyei sin se bun nqoi bun mbuo, weic mbuo naaiv mv deix gorngv mbuo siang yangh naaiv siang-jauv naaiv, mbuo laengz ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax caux jienv ninh. Norm ziangh hoc bun mbuo yietc zungv juangc jienv nyanc. Da'nyeic, Yesu zorqv zaanv daaih ninh gorngv, Naaiv se yie nyei nziaamv daic weic bun baamh mienh. Naaiv ninh nyei laengz ngaengc waac. Tin-Hungh nyei, Yesu nyei laengz ngaengc waac yietc liuz maiv haih ndutv. Bun mbuo yietc zungv juangc jienv hopv, weic zuqc mbuo hnamv taux, mbuo hiuv maaih norm hnoi mbuo yietc zungv zuqc caux Yesu Giduc juangc nyanc hopv. Norm ziangh hoc, hnangv jangx gorngv taux Yesu yiem mbuo nyei mbu'ndongx. Norm ziangh hoc yie mbuo oix heuc mbuo nyei mienh qiemx zuqc daux gaux zorc baengc nor, Tov faaux. O mienh muoz aac, se gorngv mbuo tauv qiemx zuqc njoux en zorc baengc nyei jauv maaih zoux you nzauh nyei gunv faaux oc. Fin-saeng zuov jienv daux gaux oc. Gunv faaux oc. Mbuo mienh muoz dauh maaih niouv Toyota Color Gray nor hnangv gorngv nduov, nqa'haav nqaang bung naaiv zoux dang zienc nyei nor oc. Mingh mangc gaax Toyota Gray, Color Gray. Dang zienc nyei. Fatv daaih jienv fin-saeng oc. Laengz zingh oc. Of all things at church, it's the praying for healing part that I feel most uncomfortable. Which some churches have, like, one that's like teaching pastor, and so over time, like, I see, Yeah, that part, like, because there's, like, a lot of reflection, there's a lot of, like, us, and I do that in myself. So, I don't know, gradually, right? Mbuo zungv caux se nie nyei saah? Mbuo ih hnoi haiz wuov Ging-Sou nyei waac njaaux taux haaix nyungc? Mv zuqc yie naaic mbuo oc. Laengz zingh wuov Michael fin-saeng oc, ninh duqv taan taux wuov Tin-Hungh nyei kuv fienx gorngv taux gorngv, mbuo buatc Yesu zuqc buangh ziex nyungc kouv nyei jauv oc. Liuz mbuo ganh hnoi-hnoi buangh zuqc nyei zungv mv ndongc Yesu. Mv baac yie jangx zuqc wuov Ging-Sou yiem Yo^han Sou oc, 16 zaang 33 yiemc wuov ninh gorngv, gunv bungx hnyouv oc, ninh gorngv ninh hingh jiex nzengc yietc zungv baamh gen mi'aqv. Liuz hnangv naaic nor se bun mbuo buatc taux wuov Yesu zuqc buangh nyei jauv. Liuz bun mbuo gengh bungx hnyouv nyei, mbuo ziex dauh yiem naaiv oc, liuz mbuo nziex buangh zuqc nyungc, mbuo yaac gunv bungx hnyouv Yesu, mbuo yaac haih duqv hingh jiex nyei. Zoux hnangv naaic mbuo laengz zingh wuov Ging-Sou nyei waac njaaux taux mbuo gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv nyei oc. Dongh wuov mbuo mv gunv buangh zuqc nyungc, ninh yaac tengx mbuo hingh jiex nyei. Hnyouv sie nyei jauv, buangh zuqc qiemx zuqc nyei jauv, haaix nyungc ninh yaac haih tengx mbuo nyei. Zoux hnangv naaic nor mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh weic ninh nyei waac orn duqv mbuo nyei hnyouv. Ih ndorm yaac aengx bun mbuo duqv maaih buonc caux jienv Ziouv Yesu juangc dieh nyanc hnaangx oc, se benx longx haic nyei jauv. Hnangv naaic mbuo yietc zungv laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv duqv daaih taux naaiv nyei. Mv gunv mbuo duqv mv duqv daaih taux naaiv ih ndorm nyei wuov deix, maaih zuqc wuov nziex buangh zuqc baengc fai nyungc, mbuo yaac bungx hnyouv weic zuqc Tin-Hungh tengx mbuo hingh jiex. Hnangv naaic mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih mbuo daux gaux bun norm ziangh hoc oc. Mbuo daux gaux. O ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuoqc horngh nyei Ziouv. Laengz zingh haic meih Ziouv bun yie mbuo ih ndorm duqv buatc taux Ziouv nyei waac, gengh orn duqv taux yie mbuo nyei hnyouv, weic zuqc yie mbuo yiem naaiv baamh gen kungx zuiz daaih hoic yie mbuo hnangv. Mv baac Ziouv, yie mbuo buatc Ziouv nyei waac gengh orn duqv yie mbuo nyei hnyouv camv haic, weic zuqc meih bun meih nyei nduqc dauh Dorn njiec naaiv baamh gen, weic tengx yie mbuo yietc zungv zuiz-mienh haih lorz duqv buatc jauv yangh. Mv gunv meih zuqc seix nyei nyungc-nyungc, meih yaac duqv hingh jiex. Mv gunv weic yie mbuo nyei zuiz meih zuqc siouc kouv, mv baac meih yaac hingh jiex. Hnangv naaic Ziouv bun yie mbuo duqv orn taux yie mbuo nyei hnyouv, mv gunv yie mbuo yiem naaiv baamh gen